Bueno, pues me prometí un día no escribir tantas cosas tristes y aunque sí tiene algo de melancolía, pues bueno, intenté hacer un poema alegre porque son fases en las que pasamos y bueno, siempre también mi poesía me siento identificada como de superación personal, que siempre tiene algo de luz dentro de pues, todo el dolor que puedo recoger en mis versos. Y bueno, este poema se llama Turmalina Verde, que es una piedra preciosa que está muy conectado pues, con los sentimientos de alegría. Y dice así: siento un pálpito adictivo, el ritmo de algo completamente acompasado, coordinado y en su sitio. Y es que a pesar de todo, me siento tranquila. A pesar de todas las heridas que han ido dejando sus marcas en forma de trampas en mi destino escondidas. Y es que a pesar de todo ahora camino tranquila. Pero ahora sin prisas, incluso en el borde de la línea, en el juego de un laberinto sin salida, en la solaz distracción de encontrar las piezas perdidas. Me descubro tranquila, aun cuando llega la sed y se acomoda en la silla, aun cuando vuelve y duele el hambre y solo queda media ración de gloria y una de ruina. Respiro y me sacio tranquila, sabiendo que no hay respuestas para todas las preguntas que me hacen sentir abatida, que no hay direcciones marcadas ni señales universales, pero sí intuitivas. Me reconozco tranquila, en el mismo centro del espejo, sin necesidad de construir túneles secretos para esquivar la culpa y evitar las caídas. Atraída por ese sentimiento adictivo, acompasado y en su sitio, marco esta huella como punto de partida, porque a pesar de todos los infiernos y fantasmas que me habitan, me enderezo sabiendo que tengo más coraje que huidas, que detrás de mi drama también existen sonrisas y que detrás de cada lágrima hay una puerta enorme para seguir siendo alegría. Muchísimas gracias. Muchas gracias, Monse. Un fuerte aplauso para Marta Sonidos de la Tierra. Este poema lo escribí por un cambio personal. Espero que todos vosotros persigáis vuestros sueños y lo consigáis. Me sonrojo entre mis pasos por el camino de la felicidad. Me descubro sonriendo, sin hacer caso a la adversidad. Mi corazón late con intensidad. Proclama en mí, con su música, lo que siempre fui, mi esencia. Hoy he despertado. Por el camino de mis sueños nunca hubo límites ni tormentos. No es que sea un camino llano, es que no me cuesta lidiar con ellos. Por el camino de mis sueños, sencillamente, elegí yo mis desvelos. Por el camino de mis sueños, lo disfruté, lo amasé, lo formé, lo estruje, lo lancé y lo volví a recoger, porque era mi sueño. Al principio, absorta en otra vida, le dedicaba poco tiempo, pero mi pasión poco a poco acaparó mi pensamiento, mis acciones, mis emociones, mi tiempo. Mi energía se elevaba con el tiempo que le dedicaba, mi pasión enriquecía y positivaba todos mis pensamientos. Me sentía plena, me sentía feliz, me sentía yo. Cuántos conflictos internos vividos por seguir en el hilo, por no atreverme a despuntar indagando más en mi necesidad, por complacer, negándome. Increíble cómo puede cambiar tu vida cuando consigues cambiar un pensamiento. Imaginad varios.
porque no es el pasado lo que tiene el poder, es la energía del inconsciente lo que nos conecta a ello. Desconéctala, desenchúfala, rómpela, para no salir perdiendo. Acciones pequeñas a diario infravaloradas en su efecto a largo plazo. Hoy he despertado en mis sueños, en mi esencia, que un día casi vi apagada. Y en el azuzar de esas brasas he recobrado mi original llama.